Ou pe rant dan enn sistem kot se enn mizamor pou bann radio prive. Dan sa lalwa la, seki pe met bann lamann. Aster gagn drwa met lamann al ziska 500 000 roupi. Lisans radio, mo krwar li 800 000 roupi, me lamann ki pe mete ziska 500 000 roupi. Ki seki nou apel investigative journalism dan Moris, fini. Tou sa, aster nepli pou ena. Nepli ena investigative journalism, parski ou bizin vinn dir ki sours, ki dimoun ki donn ou ki ransegnman, ki dokiman, kot li sorti. Dan lapratik, enn radio, biensir, ou pou bizin pey ou bann dimoun, ou staff, ou ena ou lekipman, enn anprin. Me labank, kouma pou kapav finans ou, oubien donn ou overdraft, kan lisans la mem ou pe koze li zis pou enn an? Li pa pou kapav aste lekipman pli modern, li pa pou kapav fer tou sa, parski li pou enn investisman dan enn zafer kot li pa kone limem si pa li pou kapav kontigne dan enn an. E ki kan ou get lalwa la, ena enn zafer ki apel so Independent Review Panel ki li'nn mete. Zot mem pou fer lanket, zot mem pou zize, zot mem pou administre santans, zot mem exekisionn tou sa. Atraver sa lalwa la, ou'nn pran pouvwar di zidisier. Se enn interferans de lexekitif ar pouvwar ki zidisier ena pou pran bann sanksion, pou administre santans, et cetera. Me ou mem ou fer lanket, ou mem ou zize, ou mem ou tou. Ki lirzans ena? Ki lirzans ena, mo poz lakestion. Dan enn peryod kot otan dimoun pe mor dan Moris, ou bizin al okip problem Covid, varyan, seki pe arive dan pei an term dimoun pe mor, sistem lasante. Dimoun ki'nn travay dan bann radio prive pandan zot karyer, Subhasini Lashman-Roy, Kavi Doolub, Gilbert Bablee, kouma ou gagn tiket pou vinn kandida dan enn eleksion? Parski ou ti travay dan radio prive la, lerla ki dimoun inn konn ou. E zordi ou pe asiz dan sa parlman la, ou pe vot sa kalite lalwa la, ou pe dir enn an lisans. E kouma ou montre figir dimoun? Demisione papa, sorti. Sorti pou pei la, e pa zis zot, bann lezot zenes. Enn zenn ki rant dan politik, ou pou rant dan sa tablo nwar ki listwar pou rapel ou kouma enn asasin de la demokrasi.